Ini para panitia posko donasi bencana alam yang kita terima dari para donatur sedang didata per itemnya dan berapa jumlahnya. Alhamdulillah kita masih gini bareng di kawal ambulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah pada pagi hari ini kita akan berangkat menuju ke Cianjur. Insya Allah akan dibuka pelepasan pengiriman logistik ke daerah bencana alam. Insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Kepala Desa Wali Wijaya, Ibu Bapak Haji Taufik, wakil Bupati Gresik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Persiapan pemberangkatan donasi ke gempa Cianjur. Tinggal. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai berangkat menuju ke daerah Cianjur. Mudah-mudahan tidak ada satu halangan, kita diberikan keselamatan. Alhamdulillah kita ada 4 mobil Palurah 1, alhamdulillah. Ada mobil Terios dan ada mobil Sigra, ada mobil ini. Mudah-mudahan apa yang kita berikan ini bermanfaat untuk saudara-saudara kita. Apa ya? Bau? Ada. Itu akibat dari kopling sama main setengah. Ini kuatnya ke toilet malah toilet. No. Oke, kita baru sampai rest area 88 Tol Cipularang menuju ke lokasi bencana gempa bumi di Cianjur.
Alhamdulillah kita bersama rombongan membawa donasi dari para donatur dan para jamaah dan para warga perumahan Taman Permata Indah. Mudah-mudahan apa yang kita berikan bermanfaat buat Amin, ya Allah, amin. Semoga kita diberikan pelajaran, tidak ada satu halangan. Amin. Oke guys, kita berangkat lagi. Ini habis istirahat kita sejenak di rest area 88 Tol Cipularang. Oke, mudah-mudahan tidak ada satu halangan. Amin. Kita sudah berada di Padalarang. Ini jalannya kondisinya macet, arah yang mau ke Cianjur. Mudah-mudahan macetnya sebentar doang. Kita baru sampai ke rumah makan dulu guys. Ini kita udah pada lapar. Perjalanan jauh dari Cikarang. Dan dulu mau istirahat, mau sholat duhur. Ya. Kita mau makan dulu sama rombongan. Ya. Ambil. Iya, silakan. Nih, Bay, udang, Bay. Ambil. Satu aja, satu. Alhamdulillah kita baru sampai. Ji, kemari Ji? Kita ke Cianjur dulu, isi amunisi. Iya. Udah miring tinggi Jen. Ji, biar gembul Ji. Kamila sama Bu Rame ada Pak? Sebelah sana. Ini rombongan posko bencana alam gempa bumi Cianjur dari Cikarang. Kita melalui jalur Cipularang, muter. Kita udah kelaparan. Ambil dua ayam kampung. Ini tuh. Ini mah bebek ya? Ayam kali. Ambil lauknya dulu Kak. Enggak ya, ini udang. Udang sama jagung. Sini ada mau apa sini? Boleh? Boleh? Apa? Ini banyak 3. Terus Ini nah, ayam apa ini? Ini bisa ya? ini satu. Ayah ini. Iya. Kita makan dulu guys. Udangnya kok dulu? Oke guys, kita sudah selesai habis makan siang istirahat karena kita jaraknya jauh dari Cikarang menuju ke Cianjur lewat Cipularang. Ini kita sudah menuju lagi ke arah lokasi yang kita tuju yaitu Cianjur. Oke, mudah-mudahan tidak ada satu halangan. Sebentar mandir dulu ini ya? Iya, pada pengawalan bantuan. Dia masih gini bareng di kawal ambulan. Harusnya gitu tuh, nempel-nempel kayak gitu. Ya tadi ya, pusat full. Kita sudah masuk di daerah kota Cianjur. Ini bentar lagi
Alhamdulillah kita sudah tiba di Yonif Batalion Rider 300 Cianjur untuk menyerahkan amanah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada siang hari ini kita berada di asrama Batalion Rider 300. Alhamdulillah kita sudah sampai dengan selamat. Alhamdulillah ini ada titipan dari warga perumahan Taman Permata Indah untuk posko yang ada di sini. Kita diamanatkan untuk menyampaikan ke korban bencana gempa bumi. Mudah-mudahan sedikit yang kita berikan bermanfaat buat saudara-saudara kita semua. Mudah-mudahan para relawan, para donatur semua diberikan kesehatan dan panjang umur. Mungkin kita dengarkan ucapan dari posko yang ada di sini untuk mengucapkan terima kasih kepada para donatur yang ada di perumahan Taman Permata Indah. Silakan, Pak. Jadi kami dari keluarga besar dari Rider 300 berterima kasih banyak untuk divisi sosial DKM Masjid Jami Nurul Huda untuk telah berpartisipasi memberikan bantuan sosial untuk bencana yang terjadi di Cianjur. Sekali lagi kami dari keluarga Yonif 300 berterima kasih banyak. Mudah-mudahan apa yang telah diberikan bisa bermanfaat untuk orang banyak. Terima kasih.